teman-teman, ketemu lagi sama Riza di dunia Arya. Kita cari mainan Riza ya yang hilang ya. Ya, tadi mainannya hilang kemana aja Zah? Yuk kita cari mainannya yuk. Mana ya? Nah ini nih, lihat teman-teman, kita nemu mobilan tuh. Yes, ketemu. Ini mobil apa ya? Mobil polisi bukan ya? Mobil SWAT. Kita taruh sini ya. Ada lagi nih teman-teman. Ini mobilnya nih. Mobil konstruksi, mobil keruk. Ayo kita ambil teman-teman. Tuh, keren ya. Mobil konstruksinya kok nyasar di pot sih teman-teman. Yuk kita taruh lagi. Wah, Riza juga nemu mobil konstruksi yang lainnya. Oh iya. Nih, sini Za. Tuh lihat, kita nemu lagi mobilnya Za. Tuh. Nah, ini dia nih mobilannya, mobil keruk juga nih. Tuh teman-teman, bagus kan? Dia ngumpet di pot pohon teman-teman. Ayo kita taruh lagi. Kita taruh mobilnya. Terus ini. Ya, kita nemu lagi teman-teman. Nih ada motor siapa ya? Motornya warna biru teman-teman. Motor Riza ya? Ayo kita taruh di sini. Kita cari lagi teman-teman. Ayo, dia ngumpet di mana lagi kira-kira ya? Hah, ini teman-teman. Aku nemu dinosaurus. Tuh, lihat. Dia lagi ngapain ya? Kamu ngumpet di sini, Dino. Ayo Dino, keluar Dino. Wah, kamu ngumpet aja. Kamu udah mandi belum, Dino? Hah? Belum mandi? Bunyi nggak ya? Coba kita pencet. Ya, kita taruh sini. Lihat, kita ketemu Brontosaurus. Tuh, Brontosaurus, kamu kok nyangsang di situ ya? Nah, kamu udah mandi belum ya? Banyak sekali. Riza menemukan apa? Wah, Riza juga nemuin singa. Coba kita lihat lagi di sini. Hah, Zah, lihat Zah. Tuh Zah, ada mobil siapa Zah? Tuh, Zah. Ngumpet mobilnya Zah. Oh, susah ya. Ayo kita ambil dari sebelah sana. Ayo teman-teman, sini. Teman-teman, ini ketemu lagi mobilnya teman-teman. Ya, ini mobil konstruksi juga nih. Ini mobil tangki air. Ayo, ada jerapahnya. Ayo ambil aja. Itu jerapah. Riza menemukan jerapah teman-teman. Ayo pelan-pelan turunnya. Ya, taruh jerapah situ. Kita lihat lagi. Wah, ada mobil Hot Wheel. Mobil Hot Wheel ya Riza ini. Ya Zah. Tuh. Ayo turun. Ayo kita cari lagi mainan Riza yang lain. Ayo teman-teman, kita cari lagi. Wah, silau sekali ini. Kita menemukan singa. Ya, singanya lihat. Wow, bagus sekali dia. Dia sudah mandi belum ya teman-teman? Oh, Riza nemu apa? Mobil. Oh iya, mobil apa ini ya? Mobil sedan. Ya, Riza juga nemu kereta. Kereta Thomas teman-teman. Bukan. Mobil molen. Ya, wah, ada dinosaurus juga. Tuh, lihat teman-teman. Wah, akhirnya. Wah, ketemu lagi mobilannya. Ya teman-teman. Wah, akhirnya sudah terkumpul semua nih mainan Riza. Ayo
teman-teman. Makasih ya udah nemenin Riza nyari mainannya. Ini mainannya nanti kita cuci dulu ya biar bersih. Oke, dadah teman-teman. Nanti ketemu lagi ya di channel Dunia Arya. Dadah.